Awe nos ta aki na Stichting Hunto pa nos mira con avansa e trabounan ta y pa nos mira progreso di e proyecto. Mi tawata comenta cu Minister Rocco Chong cu e necesidad pa mas ayuda y asistencia pa loke ta trata salud mental ta keda un preocupacion y e ora el a sugeri pa nos bin mira con avansa e trabounan ta. Y mester bisa mi ta hopi impresiona y mi ta gradici tur esnan cu ta haciendo esaki posibel. E vision di gobierno, e deseo di gobierno por ta un cos, pero si bo no tin esnan den e veld pa ehecuta esaki, bo no ta logra. Y awe nos a mira cu tur empleadonan kinanan bou di e stichtingnan ta ta presente. Nos por a scucha di nan kico tur ta andando y con e centro aki ta bay yuda den nan trabou y yuda cu combati salud mental of e problemanan di salud mental na Aruba. E ta yenami cu hopi emocion. E intencion di e centro akinan ta pa duna ayudo pa loke ta trata salud mental desde chikito caba. Ta bay tin un departamento ful un banda ta bay ta di muchanan y hobennan e otro banda ta bay ta di adultonan. E idea ta cu asina cu un hende tin mester di un ayudo e ta acudi akinan y e ta haya e ayudo lihe. E no mester warda 4 siman, 6 siman, pasobra salud mental bo no, no ta algo bo por laga hende warda pa esaki. Ke men akinan nan por yega, nan por drenta una bes cu e centro ta cla y nan ta haya asistencia mesora caminda cu tin mester pa asina nos por yuda nos muchanan, nos hobennan y nos adultonan tambe. No ta pa mucha y hoben so, e ta pa adultonan tambe. Tambe ta bay tin un parti, un auditorium, cu ta hopi interesante, ma cu Minister Endy Croes tambe a esey hopi interesante, cu scolnan por bin kinan y por duna charla, por duna cursonan, por duna trainingnan, pa asina nos pone e tema di salud mental halto riba agenda di tur hende, tanto na educacion como den nos hogarnan. Aruba ta den recuperacion, economia ta recuperando, nos turismo ta recuperando, pero nos a keda cu hopi problema despues di pandemia. Y un di nan, e problema di salud mental riba nos pais cu a bira mas grandi. Nos como gobierno, nos no a sinta un banda keha, nos a lora manga, nos a traha hopi duro y mi ta sumamente orguyoso y contento di mira e concepto aki keda cla di Stichting Hunto. Mi ta gradici Minister Rocco Chong pasobra e tabatin idea, pero e tabatin determinacion y vision y e ta sigui pusha esnan rond di dje pa logra esaki. Esey ta algo cu aprecia hopi di colega Minister Rocco Chong, cu di berdad mustra curason pa cu e problema serio aki na cu nos tin na Aruba y tambe tur esnan cu ta traha den e veld y traha aki na Stichting Hunto pa e trabou grandi cu nan ta haci y awe mi por haya oportunidad di agradeci nan pa nan trabou y Dios bendiciona nan pa sigui haci e bunita trabou.